Lori balamusan tama liu mai Timor-Leste, tanba rekursu umanu ne'ebé destaka iha área fronteira sei menus. Kuarta-feira ne'e, Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, hato'o kestaun ne'e liga ho kazu deskonfia polísia balu nia oan lori kilat musan tama mai rai-laran. Tuir Nelson, ida-ne'e tanba menus rekursu umanu iha fronteira sei menus, nune'e mós tanba CCTV ne'ebé monta iha fronteira ninia monitór sei menus, entaun fasil ba kriminozu sira lori sasán ilegál sira tama mai rai-laran. Fronteira asuntu buat ida ne'ebé maka boot. I fronteira, ita-nia fronteira ne'e sistema integradu. Ne'ebé maka la'ós husi Ministériu Interiór, ne'ebé maka tau de'it polísia iha ne'ebá, maibé ita iha ne'ebá ne'e iha custom, iha mós imigrasaun, iha Polísia Fronteira, UPF, nune'e mós iha mós asuntu sira agrikultura nian, no saúde nian, ne'e tratamentu ida ne'ebé maka integradu. Maibé asuntu sira ne'ebé maka toma konta kona-ba seguransa ne'e, ita iha ne'ebá UPF. Iha mós backing husi ekipa militár ne'ebé maka koloka husi 5 kilómetrus husi fronteira. Maibé fronteira ne'e luan tebetebes. I problema fronteira kompleksu. Durante ne'ebé maka ita hatene, ita tuir Fundasaun Mahein ninia monitorizasaun, problema ne'ebé akontese ne'e problema kriminál. Oke? Problema ida ne'ebé maka hanesan konvensionál, kilat seidauk akontese. Entaun, problema ita-nia fronteira ne'e entre Timor ho Indonézia ne'e luan tebetebes, pesoa ita-nia postu, husi postu ida ba postu seluk ne'e mós ita tau ema menus, ita-nia ekipamentu sira hanesan be ekipamentu modernu para tau CCTV ka tau saida mak atu deteta ne'e mós ita la cover hotu. Entaun, ida-ne'e lakunas boot para atu bele krime organizadu sira-ne'e engata fasil tama sai. Atu oinsá maka bele halo prevensaun, i polísia UPF ho TNI halo, sira halo be patrulla koordenada. Patrulla koordenada ne'ebé maka kuaze ke akontese beibeik. Maibé krime sira-ne'e mós matenek ka lae, kontinua nafatin hakur husi fronteira rua ne'e. Agora, balamusan sira-ne'e, ne'e la'ós, ne'e asuntu ida ne'ebé maka presiza investigasaun husi instituisaun kompetente para ita bele hatene tanba sá maka balamusan ne'e foti iha ne'ebé, i lori tama ba atu halo saida, depois lori fila fali, halo saida, i nia lori ba ho mai, i ita la deteta tanba saida, saida maka problema, ne'e presiza investigasaun maka ita foin bele hatene. Ne'e, investiga kuandu tama ona ba investigasaun, para polísia halo identifikasaun asuntu kriminál nian, ou asuntu iha ka ameasa seguransa nasionál. Ka ou iha ka iha ignoránsia ne'ebé maka akontese entre suspeitu ne'e nia aman ka família ka, ita labele siik de'it, ne'e só iha investigasaun maka ita bele hatene. Iha. Tanba ne'e, nia parte husu tenke halo investigasaun liga ho kazu lori balamusan tama mai rai-laran ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.